Comme vous le savez très bien, ça fait déjà quelques mois que nous travaillons avec la bénévolence et nous faisons justement transmettre ou diffuser leurs clips. Et ce soir, je vais devoir vous présenter un très bon numéro de leur clip, bien évidemment. Je vous propose justement de suivre ça. Et puis, quant à moi, je vous reviens juste après, mesdames et messieurs. Et comment peut-on croire à une histoire manipulée à la guise de ceux qui la concoctent à des fins égoïstes? Et si on pouvait peindre une histoire commune qui tonifie notre existence et qui nous sauve la vie? Tout est devenu sombre depuis qu'ils ont usé de langue de la haine et l'écriture en zigzag d'exclusion pour torpiller l'histoire. L'union, la solidarité, la tolérance et l'amour, ces clés qui vitalisent la quiétude, ont perdu leur vraie forme. Par la suite, une histoire entachée d'une volonté aveugle de nous mettre en guerre, les uns contre les autres. De quelle paix parlons-nous si nous maquillons les mensonges pour narrer les faux contes, en rallumant cette flamme de division qui instaure un cycle de violence? Cette histoire falsifiée qu'on endosse, ces pages de haine qu'on gobe, qui froissent nos cœurs en les rendant aigris, dépourvus d'humanité. Mais comment peut-on croire à une histoire manipulée à la guise de ceux qui la concoctent à des fins égoïstes? Et si on pouvait peindre une histoire commune qui tonifie notre existence et qui nous sauve la vie? Mais comment peut-on croire à une histoire manipulée à la guise de ceux qui la concoctent à des fins égoïstes? Et si on pouvait peindre une histoire commune qui tonifie notre existence et qui nous sauve la vie? Yeah, cette formule de tuer et du rejet de l'autre, ils l'ont incrustée au-dedans de nous pour nous fragiliser. À nous de déchirer ces pages malveillantes qui nous ont embobinés autour d'un fil tribal qui nous étrangle tous. Nos consciences étouffées, la raison s'égare dans la fumée de l'indifférence. On se noie dans une vie hypocrite qui nous force à ignorer l'autre, oubliant qu'on partage le même mystère, l'humanité. Mais au fond de ce gouffre sombre, il y a lieu d'y rallumer un nouvel élan, celui de la solidarité, nous tirer l'un et l'autre pour voir le soleil qui luit pour nous tous, témoigner de la force de vivre ensemble. Mais comment peut-on croire à une histoire manipulée à la guise de ceux qui la concoctent à des fins égoïstes? Et si on pouvait peindre une histoire commune qui tonifie notre existence et qui nous sauve la vie? Mais comment peut-on croire à une histoire manipulée à la guise de ceux qui la concoctent à des fins égoïstes? Et si on pouvait peindre une histoire commune qui tonifie notre existence et qui nous sauve la vie? Je parle de cette histoire jadis marquée par des couleurs dopées d'unité. Hélas, ils l'ont farcifiée par l'encre de la haine. Toutes les pages se sont assombries, tout a basculé dans le noir. Hélas, cet amour partagé a été victime des fragments d'intolérance. La diversité de nos cultures pourtant prise comme richesse ultime s'est muée en alibi d'exclusion. À quoi sert cette histoire qui nous embourbe dans les confrontations quotidiennes? Ces pyromanes ont attisé la flamme de haine pour ébranler la quiétude qui nous caractérisait.
ratirées, toutes ces pages déchirées. Il est temps de restaurer nos histoires communes. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Exhibons le vivre ensemble sans aucune rancune. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Il est temps de restaurer nos histoires communes. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Exhibons le vivre ensemble sans aucune rancune. Alors viens frère, prends ma main que je t'emmène vers l'autre bout du monde, où nous réécrirons notre histoire sans crainte ni peine. Regarde bien où tu mets tes pieds sur ces terres. Habitue-toi à cette atmosphère où le rythme est d'autant tam-tam et mon chant fait en combinaison pour faire germer des graines d'unité, chasser l'ego, nous ramener à la raison. Viens frère, que je t'emmène dans cet univers prodige de nos arrière-grands-pères. Ensemble vérifions pourquoi s'estampent nos liens, pourquoi ces barrières, s'il te plaît. Allons à la quête de nos liens, à la quête de nos meilleurs repères. Puisons dans les bons souvenirs de nos aïeux, pour que la paix soit notre bannière. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Il est temps de restaurer nos histoires communes. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Exhibons le vivre ensemble sans aucune rancune. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Il est temps de restaurer nos histoires communes. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Exhibons le vivre ensemble sans aucune rancune. Viens frère, viens voisin, ferme tes yeux, tes oreilles face à ces faux contes qui ont ensorcelé le culte de notre amitié. Retournons à l'époque de nos aïeux, on s'est montré tolérants les uns les autres. Ensemble, faisons ce nouveau voyage pour briser ce mur de séparation qui renforce nos clivages. Toi et moi, soyons adeptes d'une histoire qui s'abreuve dans la mosaïque de nos cultures sans compromission. Transcendons nos limites en tant qu'êtres pour une histoire commune plus juste qui nous fait renaître dans un monde d'amour et de cohésion. Viens frère, viens qu'on se souvienne des cultures qui nous ont rendus si forts et si solidaires. Viens qu'on arrête des pratiques qui ont rendu chacun solidaire. Viens que l'on reconstruise cette pyramide de valeurs fondée sur l'unité. Viens qu'on se soutienne et qu'on entretienne ce sol bâti sur la fraternité. Viens qu'on chérisse et qu'on embrasse ce ciel d'amitié. Viens qu'on soit ce qu'on est censé être. S'aimons l'amour pour qu'il fasse beau dans nos cœurs, autant dans un ciel embelli par le firmament clair. Et la paix préservera la couleur de pureté. Viens frère, viens, comme la constellation des étoiles, brillons ensemble, envoyons un seul reflet, celui du vivre ensemble. Sur notre passage, enlevons les mauvaises herbes, aimons-nous au sens large du verbe. À toutes ces œufs mal cassés, à toutes ces vérités qui fâchent, qu'une histoire qui nous rassemble naisse pour penser ces mots qui nous rongent. Viens frère, viens, faisons-le pour un avenir moins obscur. Viens frère, faisons-le pour un avenir moins obscur. Pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Il est temps de restaurer nos histoires communes. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Exhibons le vivre ensemble sans aucune rancune. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Il est temps de restaurer nos histoires communes. Toutes ces pages ratirées, toutes ces pages déchirées. Exhibons le vivre ensemble sans aucune rancune. Étouffé, le cri qui crève dans le silence, traîné par des conflits, ligoté par l'indifférence. Mes racines arrachées, mes souvenirs piétinés, je suis l'errante, l'exilée que l'on laisse saigner. Grand lac, tes terres ont bu des vies entières, des générations brisées, et moi je marche dans les cendres de ceux qui ont péri. Je suis un corps éperdu dans l'ombre du désespoir. Je suis un fantôme qui porte en lui toutes les douleurs des nôtres. Il débarque avec des paroles maquillées, poudrées de manipulations. Halte à ces spectacles, j'y résiste. Inutile de me promettre de miracles. Où est la métamorphose? Ces parfums qui ôtent par magie la vulnérabilité. Ils griffonnent mes témoignages sans état d'âme, volent mes larmes, captent ma misère. Mais dès qu'ils tournent le dos, je redeviens un poids lourd dans leur air. Réfugié, disent-ils, mais s'agit-il de mon nom? Ces mots, cette cage effroyable suffit-elle pour m'enfermer dans la déraison? Je suis une étrangère, une étiquette amère, un être que l'on juge avant même de connaître ses péchés, ses tourments, son enfer.
Ils savent que je souffre, mais me laissent dans les néants, dans un monde froid qui m'efface sans me rendre vivant. Mes cris frappent le mur, retombent, s'émeurent, dans leur silence de plomb, dans leur mépris qui me heurte. Tant qu'il me reste cette rage, cette résilience, cette flamme déchirante qui m'anime, je crie pour tous ceux qu'ils rejettent, les oubliés et les mourants. Non, je ne crie pas. Ce texte est une passoire par laquelle passe ma détresse. Je stimule les neurones des tendresses pour que l'amour et l'empathie s'effacent la cour dans des cœurs qui gonflent d'indifférence. Déplacés loin de nous la quiétude, nous marchons devant nous sur une route rude, espérant la trouver. Nous sommes des milliers, nos têtes au soleil prennent feu quand nos pieds saignent, pieds écorchés sur la longue distance. Derrière nous, le ciel est gris, la triste errance nous tient en laisse, où fuit la pluie et ses éclairs. La goutte d'eau qui tombe est bruyante, les airs sont pollués de soufre, il se répand la haine parmi nous. L'empathie est une histoire ancienne. Loin de chez moi je suis, qui m'ouvrira ses bras? L'autre qui me reçoit me prive de ses draps. Je glace sous le froid du dehors, je frissonne. Mon soupir qui l'attend, je pense bien, personne. Les conflits, leurs effets néfastes ont produit les éclairs plusieurs fois. Foudroyés par leur violence, nombreux aussi campés, nous avons fouillé nos toits. À 10, à 100, à 1000, au loin de nos merveilles, on s'en va transhumant comme un essaim d'abeilles. Hélas, dans notre exode, et maléfique écho sonne faux, d'où l'on vient, le ciel est moins beau. Où nous nous réfugions, moins accueillants et l'autre. Ils nous jugent cruels pour notre aspect. La faute, à qui revient-elle? Et quelle faute? Erreur. On s'enivre de haine, on se remplit de peur pour de fous préjugés et de stéréotypes. Et l'aversion nous scinde à haineuse équipe. Si donc, humainement nous sommes accueillis et accueillons grand lac, des terres, des pays, fleuriront, reverront revenir la lumière après l'obscurité, la cendre et la poussière. Pourquoi fermer son cœur à qui veut un abri? Pourquoi fermer son cœur à son pleur, à son cri? L'autre m'a dit, la vie est cet autre moi-même que je me dois d'aimer quand personne ne m'aime. Ouvrons-nous donc à l'homme et à l'humanité. Répandons plus d'amour, de vie et de bonté. Généreux, accueillons ceux qui demandent l'aide. À cette quiétude éteinte, le remède est d'accepter d'aimer, de porter la douleur qu'est subie mon semblable et de tuer la peur qui m'éloigne de lui. Toutes ces médisances que nous portons l'un l'autre affaiblissent nos chances d'ensemble réussir, de trouver la paix. Grand lac, ouvre tes bras, tes soirs sont dissipés. Grand lac, ouvre tes bras, tes soirs sont dissipés. Pourquoi fermer son cœur à qui veut un abri? Pourquoi fermer son cœur à son pleur, à son cri? L'autre m'a dit, la vie est cet autre moi-même que je me dois d'aimer quand personne ne m'aime. Ouvrons-nous donc à l'homme et à l'humanité, répandons plus d'amour, de vie et de bonté.